Den fin di siman largo cu nos tabatin, hopi hende tabata reflexiona di Siman Santo, pero algun persona no ta perde pa gana y ta comete actonan contra di ley. Diadomingo anochi ultimo dos hendenan ultimo dos hende homber, ambos arma, a drenta Yingping Mini Market poco pa nort di rotonde di Tarabana cu mal intencion. E dos sospechosonan aki a sorprende e Chines y pone arma na su cabes y exigi placa. Nan a bay cu alrededor di 1200 florin cash y un cantidad grandi di carchi di telefon. E Chines a spanta y a entrega e atracadornan aki loke nan a pidi, mirando cu e arma cu nan tabata apunta na su cabes. Despues cu nan a ricibi tur loke cu nan a pidi, e atracadornan a abandona e sitio na pia y a bay direccion pariba. Un di e sospechosonan tabatin un arma di candela pisa den su poder. Di biaha polisnan a cuminsa busca rond pa e sospechosonan, pero sin un resultado. E atraco team a start un investigacion y mira e camera di seguridad cu a indica e sospechosonan claramente na momento cu nan a drenta Yingping Mini Market.